Ein dyfarnwr y prynhawn yma yw Mr Bryn, Malcolm Jones, yr adar gleision yn cychwyn y gêm. Walters a'r peniad cynnar. Kennefyd allan at Abruzesi. Abruzesi ac Ben Arman ar cyfle. Arman yn penio chydig heibio'r postyn. Cyfle cynnar iawn i'r adar gleision. Danny Redman, captain arferol y Seintiau. Mae'n ddwfwn tuag at Wilson. Wilson yn cael ei ben iddi. Dyma Pasg. Rocket gan Pasg. Ond arbediad rhagorol gan Ifan Nott yn y gôl i Hwlffordd. I ymddangosiad cyntaf yn uwch gyngrair Cymru y tymor hwn. Mae'n anodd iawn i Ifan Nott a'r peniad yn erbyn y bar. A'r Seintiau yn dod yn agos unwaith eto. Peniad Jack Bodenham yn erbyn y bar. Rhys yn y fan ar lle. Mae wedi bod yn arwr, ond camgymeriad cyntaf prynhawn gan Jacob Owen yn cyflwyno'r bêl yn ôl. A dyma Brobl. Brobl lan at Holdham yn tynnu'r bêl yn ôl! A Wilson sydd yn rhwydo i'r Seintiau. Gwaith campus lawr y chwith. Redmond yn croesi'n isel i lwybr Adam Wilson. A Wilson yn taro'r bêl yn hyderus heibio i Ifan Nott. Holden at Zach Clark. Clark tu fewn i Rhys. Gol gampus gan Zach Clark yn dyblu mantais y Seintiau Newydd. Yn derbyn y bêl, yn rhedeg yn uniongyrchol at Dylan Rhys. Yn torri tu fewn ar ei drod dde. Ac yna crymanu'r bêl o gwmpas Ifan Nott i gornel uchaf rhwyd. Redmond, chi bas, allan at Pasg. Pasg yn rhedeg at Abruzesi, heibio Abruzesi, Pasg! Arbediad da gan Ifan Nott. Gwaith da gan Josh Pasg i giro Abruzesi yn y lle cynta. A ddyle wedi mynd ar ei drwy'r chwith efallai, ond braich Ifan Nott yn atal y drydedd. Connor Roberts yn camgymeriad arall gan y golgeidwad sydd yn mynddeol o'r uwch gyngrair y prynhawn yma. Owain Jones ar Arman. Arman yn disgwyl y bêl. Bêl yn torri at Rhys. Rhys! Ond mae'r Llimanwr yn torri cylonau cyfnogwyr Hwlffordd. A Dylan Rhys yn cam sefyll. A diw'r gôl ddim yn cyfri. Ote. Gwaith da gan yr eilydd i ryddhau Josh Pasg a Jordan Williams yn y canol. Pasg yn parhau i fynd. Gosod y bêl at Brobl. A Brobl yn gwasgu'r bêl heibio i Ifan Nott. A mae'r drydydd wedi dod, ond Ote yr eilydd yn ryddhau Pasg lawr y dde. Rhediad pwrpasol gan y cefnwr yn torri tu fewn, yn gadael y bêl wedyn i Ryan Brobl. A fe a'i ergyd dde yn ychwanegu'r drydydd, a mae'n traffig un ffordd yn yr ail hanner yma. Watts. Jenkins tu allan iddo fe. Digon o ddewis yn y canol i Jenkins, mae'n croesi. Mae'n cyrraedd Arman. Arman ar ergyd gan Dan Hawkins. Fe fydd hi yn gôl gysur. Dim llechen lan i Connor Roberts yn ei gêm ola dros y Seintiau yn uwch gyngrair Cymru. Ond gwaith da gan Hwlffordd a Dan Hawkins ar ei drod chwith yn sgubo'r bêl heibio i Connor Roberts. Smith, gwaith da at Louis Phillips. Phillips. Ond chwiban ola Bryn Malcolm Jones yn dynodi na fydd amser yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm. Pencampwriaeth 17 i'r Seintiau Newydd. Mae Hwlffordd yn camu i'r gemau ail gyfle.